iri borey kaŋ yaŋ go no neewo, ŋwaari zamay se no andamiizey kulu karkasay. Périmètre no kaŋ borey ga ba goy, hari si no. Le programme Compact du Millennium Challenge. Compact sijiri wane, a manti kala sijiri no kaŋ ga waana nda afay din. A go jina koyyaŋ sijirey ra da laabey margasina nda care, da kaŋ ga naŋ laabey ma sokon. Sijiri wo-ne kaŋ boŋ no iri na kambe dake nda Amerika gomnato, hala iri ga a te bumbo, iri na fonnayyaŋey kuuku te, iri na laasaabu kuuku yaŋ te, kaŋ naŋ iri na sanka hanno yaŋ sambu laabu hawzuyaŋ fonda ra. Goney kulu, i na ngey sokonyaŋ te, i na ngey moy feeri ga di mate kaŋ no sijiri baafunante wo-ne a hima nd'a, i guna ga di kaŋ Nizer laabo no to a ma du sijiri wo-ne ga baafunay te nda wo-ne. Pour ce programme Compact. Le Compact au Niger est un programme qui est unique. Compact sijiro wo-ne neewo Niger nga hinne no, kaŋ beera sinda wo-din. Sijiri wo-ne a gonda anfaani kaŋ ga kawyey nafa. A ga kande talkataray zabuyaŋ, yaadin mo no Nizer boro miliyoŋ nda boro miliyoŋ kaŋ go batamey kaŋ ra alfarey nda kurkey hin ga zaada. Alfarey nda kurkey kaŋ ti Nizer arzaka wane fuuma. Qui sont les deux secteurs principaux de l'économie nigérienne. Nango kaŋ haro ga funu ga ka ga farey haŋandi, i guna kaŋ i wane capacité a zabu. A zabu, kaŋ a zabu din, yaadin ga i hima ga goyyaŋ te kaŋ ga naŋ a ma si ye ga tonton ga soobay ga zabu. Donc, nga ti barrage hinza no go no. Barrage hinka, nga nda afo mo kaŋ i ga ne a se day barrage nga bumbo. Mozage, nda Zongo, nda Terasa. Donc, haray din mo, da i ga ba a ma ka mo farey do, il faut que i ma fondo yaŋ ka, kaŋ ga naŋ i ma ka kala farey do. Donc, fondey din kaŋ i ga te din, nga ti, nga no i ga ne canal d'Amené, kaŋ ga sambu barrage Zongo do ga ka kala Terasa. Farey do mo, i ne i ga haro fay-fay. Fondey kaŋ ga kande haray din, ngey mo, i g'i kulu hanse. I hanseyaŋo, nga ti kaŋ fondey din, i kuuyaŋo kaŋ i na koy laasaabu, a ga hin ga to danga kilomètre 183. Alfarey kaŋ go périmètre irrigué boŋ, a g'i gaakasinay nda boŋ feeray, a g'i gaakasinay nda cawandiyaŋ, a g'i gaakasinay nda hay kulu kaŋ ga ti mate kaŋ no farimo haro i hima ga zabu nda alfarey, wayborey nda alborey nda zankey gama ra, kaŋ ga naŋ boro kulu kaŋ go périmètrey din boŋ, a ma du ga du anfaani ga faham mate kaŋ no i ga farimo bumbo te nd'a. Zama araŋ ga bay kaŋ sohõ zaamaani goy jinay tajay ka, zaamaani bayray ka, kaŋ ga naŋ albarka kaŋ i ga du ngey goyo ra din, a ma du ga zaada ga tonton. Barmayyaŋ beero kaŋ iri kande fondey wo cinayaŋo ra, nga ga ti kaŋ kampano wala kampaney kaŋ ga fondo wo cina, da i na cinayaŋo ban, araŋ ga bay waato da kampano da a na fondo cina, da a na ban, a ga nga jinay sambu no a ma koy goy taji fo ceeci. To, fondo wo da kampano na goyo din ban, a ga ye ga goro no. Iri ga tilasandiyaŋ fooyaŋ dake a boŋ kaŋ ga naŋ fondey wo da a n'i cina ga ban, alwaati kulu kaŋ borey ga windi fondey wo boŋ, i ma si di a ra hasarayaŋ, i ma di a ra fonda ga boori, borey ga zuru ga ma kaani, ni si di a ra pattiyaŋ, ni si di a ra guusu, ni si di a ra hay fo, wo-din se no annasaarey ga ne niveau de service. Hala day kampano a to, a na hayey din kulu timme, handu kulu iri ga a bana a alkawalo. Da a mana to wo-din yaŋ ga mo, iri ga a jukke ga ne a se, wallahi ni mana to wo-din ga hino, iri no ga ni jukke wo kaŋ ni ga bana iri se ne. Barmayyaŋ beeri no kaŋ iri kande iri laabo fondey ra, barmayyaŋo ga naŋ iri laabo fondey, afo i ma boori, ihinkanta i ma gay. Fonda mate kaŋ iri ga ba iri ma te, iri ga ba no iri ma gana règlement 14, kaŋ hay kulu kaŋ ti laabey kaŋ ga ti UEMOA waney, i ga gana sanga fondo cinayaŋ ga. Nga no iri ga gana. Fonda wo, a kulu, a tafayyaŋo, a si te kala 7 mètres, mètre 7. Mètre 7, ayo, mètre 1 da rabi, mètre 1 da rabi, nga no ga ti a kottama nangey kaŋ borey ga gana, da nangey kaŋ mootey ga hin ga gaare da i go ga koy, a se no i ga ne a kottama. Donc fonda, iri go ga guna no ga di, insha Allahu, ne da jiiri tajo 2020, sanga trimestre sintina 2020 ra, sanga 2020 sintina handu hinza ra, insha Allahu, iri ga bay kaŋ waati din iri du entreprise, iri goyey iri ga ni sintin. Tout à l'heure, si vous décollez d'ici, vous allez voir les camions qui sont garés, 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 garés. Sohõ da araŋ tun, araŋ ga di mooto go ga kay, kay, kay. Wallahi, banda nda jine. Hay, wo-ne a mana boori. Nangu kulu haray, araŋ ma zurandi, araŋ ma goosu, araŋ ma zooru, a si ga te, ba kayna. A ma hima hinne, a ma hanse, da i hanse, wallahi a boori, a ga kaanu iri se. Da manti yaadin, a si ga te ba kayna. Wa guna, da iri tun, iri ma kani Beela, iri ma tun ga ne Dooso, kala Almaari, kilomètre 80 hinne, a mana te. Pas 19 heures, tu peux pas rentrer à Dosso. À peine 80 kilomètres. À l'issue de cette étude socio-économique sur les Kaŋ i na sijiri wo-ne anfaaney cawyaŋey te Tikas gwa ra, waani-waana borey kaŋ yaŋ gonda goray nda borey kaŋ yaŋ gonda batama, wala borey kaŋ yaŋ dumo a ga hima nd'a. A ma ciya borey kaŋ yaŋ gonda ngey wane batamey tirey no, wala mo bonkooney do haray no, wala mo bora a go day batama ra no ga goro, wo-ne yaŋ kulu a ga dira i boŋ. Amma iri na sokonyaŋ te kaŋ ga naŋ borey wo dumo kulu iri m'i laasaabu. Les simples squatteurs sont également pris en compte. Les activités que nous menons sur le périmètre. Goyey kaŋ iri goono ga te Konni rugga boŋ go batamey goy beeri-beerey kaŋ go Compact Niger ra. Borey kaŋ go rugga boŋ, a g'i guna. Rugga bumbo, i g'i haggoy gomnato ma ga, da borey kaŋ go rugga boŋ bumbo. Iri nd'ey zinga go iri nd'ey game ra, iri ga haggoy da wo-ne, wo kaŋ se i ga ne contrat nooya, batamey din fonda do hara. Afo mo neeya kaŋ iri goono ga te batamey do haray foncier nooya. Iri ga mairie, iri g'i gaakasinay, i ma satey kaŋ ga haggoy da batamey din, m'i gorando fo g'i no boŋ feeray, i ma du ga du ngey tirey. Rugga banda, hala iri ga ban. Nga mo, iri kande barmayyaŋ kaŋ naŋ iri na fu fo gorandi, kaŋ ga haya kulu margu do fo ga guna. A ga ci rugga do haray waney no, wala binde batamey do haray. Kulu haali iri ga a toonandi laabo fi azulmatan do, kaŋ ga naŋ i ma du ga nafa nd'a. En matière de sécurisation foncière au Niger. projet bambata hinka no go kara wo ra. Projet sintinanta ga ti, iri ga goy nda commune 16. Région ga ti Maradi, Dosso, Tahoua nda Tillabéri. I ga guna nangu kaŋ farmi nda kuray hala nda saajo hallasiyaŋ ga ba gaakasinay. Wo-din yaŋ no i ga suuban, ngey no iri ga gaakasinay te i boŋ. To, wo-din ba da banda, projet wo kaŋ se i ga ne CRA, a ga gaakasinay te gurupumey, coopérativey, hala nda kambe goyteerey kaŋ yaŋ go ga ceeci ngey ma goro a ma boori. Haranji wo, donc, projet PRAPS wo din, i koy ga almaney canse, i ma ne alman beerey kanandi 100 boŋ, i na kanandi 70 canse. Alman kayney mo, kanandi 100 boŋ, i na kanandi 85 canse. Composante hinkanta boŋ, a ga goy hari kaŋ ga ti burtaley boŋ. Burtaley din, inshallah, nga no ga kate iri ma burtaley din hanse, iri ga goy kilomètre 900 boŋ. Composante hinzanta, nga no ga ti projet wo, a ma cina, wala i ma ne a ma habey hanse habu 22. Région taaca din kaŋ ay ci araŋ se ra, Dosso, Tillabéri, Maradi. MCA Niger structure no kaŋ i ga haggoy nda andamiizey, i ga haggoy nda andamiizey wane windanta mo. Kaŋ ga naŋ hay kulu kaŋ iri ga te, a ma te hari no kaŋ yaŋ a ga andamiizey nafa, a ga andamiizey mo windanta nafa. Tuurey nda haray no, da hay kulu kaŋ a ga hima nd'a no, a g'i nafa. Iri si ba kala waati kaŋ cine goyey tunu, danga riiba kulu kaŋ wayborey ga du, wala riiba kaŋ furtajey ga du, furtajey mo wayborey nda alborey nda hari kaŋ gazantey ga du, a ma te i na sijiri za sintina ga, kaŋ ga naŋ i ma si dirɲa boro kulu. Yaadin ga da riiba ban, a ga hin ga te da goyo ban, riiba kaŋ wayborey ga du ga ci, i ga tonton ngey wane arzaka ga, i ga tonton koyne ngey wane baafuna ga farey ra. A ga te kaŋ wayborey ga ba ga bisa sohõ, zama sohõ wayborey si ba laabo do haray. Iri Dosso région kulu maa ga, iri ga saabu Président de la République Mahamadou Issoufou. Programme kaŋ a sijiri, programme wo ma tabbata, danga alkawali, a ma alkawali toonandi. Wo alkawali toonandi wo-din ra no, nga no a koy ciine zaari, a koy ka ceeci borey kaŋ ga hin ka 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 Niger gaakasinay, nga no ceeciyaŋ wo-din ra a koy ka tukku Amerika laabo, i tun ka ka gaakasinay no i kande a se, kaŋ da Irkoy da ne da kayna, kala day Niger ma ŋwaaro sambu ka konda laabu waani. On doit. Iri hima ga gaakasinay mate kulu kaŋ a hima nda kaŋ duuro wo-ne kaŋ iri du, iri m'a gaayi iri ga. Iri ma si ta nafa wo-ne ma kom iri se, kaŋ ga laabiizey kulu baafuna tonton, a ma te arzaka do haray wala me ŋwaari do haray kaŋ iri ga du batama wo-ne yaŋ ga. Qu'on aura sur ce terrain. Tout celui qui est venu. Boro kulu kaŋ ga iri rugey tonton, wala kaŋ ga naŋ ceeco monduma ma barmay, iri ga bora barka nda kaayaŋ neewo konni ra. Iri ga ŋwaaray mo bora se baani goray. Iri laabu koyo, a n'iri no fondo, iri ma furo borey kaŋ yaŋ go jine, Nigérieney ma Nigérieney ŋwaayandi yaŋ din fonda ra. Zama rugey wo, d'i na i te iri se, iri alfarey, i ga far, i ga ngey boŋ wasa, i ga du bumbo haŋ kaŋ i no département jarey se. Yaadin ga, kala day ay ma ne i maa ga, ay ga iri laabo jine borey fondo goy gumo-gumo nda sankey kaŋ i sambu yaŋ i n'i toonandi yaŋo. Iri borey kaŋ yaŋ go no neewo, ŋwaari zamay se no andamiizey kulu karkasay. Cindey i go Togo, cindey i go Ghana, cindo i go Benin, cindey i go Nigeria. I karkasay ifo se? Kaŋ se jama go no ga ba, iri sinda nangu kaŋ ga goy k'iri me ŋwaari ceeci. Nga no naŋ iri jama din kulu karkasay laabey ra. Amma iri ga Irkoy ŋwaaray, danga goyo wo-ne wo kaŋ i ka ga ci iri se kaŋ i ga ba ga te iri se gandaro wo, da i na te iri borey me a me kaŋ karkasay i ga ye ga ka. Pour qu'une économie puisse marcher, Kaŋ ga naŋ ceeci wayne dumo ma zaada, kala da i na saajo hawzu, mate kaŋ bayraykooney na sokon nd'a. Sokonyaŋey mo ra engrais go a ra. Ay di kaŋ Nizer farmi hin ga zaada, amma zaadayaŋ mo kala da birji. Birjo do haray mo no goono ga te sanday. Amma engrais habo, a si ba, amma engrais do haray, a si ga fahamandi. Zama nongey kaŋ i hima ga ceeci, a si ga ba gumo. Wo-ne mo, gomnato do haray no, kaŋ si ga daŋ alfarey gorey ra hari kaŋ hima nda i ma du. Engrais wo a hima nda nga kambe habo, kaŋ boro kulu ga hin ga koy ga a day alwaati kaŋ bora ga ba, yaadin mo no da dogonay. Du Niger, à un prix qui leur est accessible. Ce n'est pas seulement le département ou disons la région de Dosso. Manti Dooso ganda hinne no ga hima ga du nafa wo-ne. Da i koy guna, ba da laabey kaŋ iri nd'ey ga hiiri, a ma ciya Nizeeriya wala Benin nda Nizer, i kulu no ga du nafa wo-ne. Donc, iri ga ne i se kaŋ iri saabu, puisque nangu, périmètre no kaŋ borey ga ba goy, hari si no. Yaadin ga, MCC kaŋ i ka, i guna ga di kaŋ hanseyaŋ go no kaŋ da ngey na te, insha Allahu, périmètre ga hin ga ye ga goy, a ga hin ga goy, mate no i ga ne, a ma boori. Donc, wo-din se no iri ga ne MCA se kaŋ vraiment iri ga saabu, alfarey kulu ma ga ay ga i saabu toonandi i do. Service du génie rural. Serwisey kaŋ yaŋ goono ga goy kawyey ra, danga rugey, serwis wo-ne yaŋ gonda goy boobo, danga cinarey hawzuyaŋ, yaadin mo no i ma konkonsiyaŋ te, mate kaŋ cine no goyey goono ga te nd'a. A halin yanzu gaskiya yanayin Gandari. Lalle harka ga ba hanseyaŋ, zama da i na guna, nangu boobo no sara. Waati din, rugey kaŋ go no ga to hala ngey boro 300. Amma hunkuna a si to ba jara, zama haro zabu, jinay zabu. Araŋ di, jaw goy mo, a si ba kala da hari. Cikin wanga aiki da aka kawo. Goy wo-ne kaŋ MCA kande neewo konni, wayborey nda ngey kundey nda i jine koyey, rugga 40 no i ka iri se. Wo-din banda, goy kulu kaŋ i ga te, iri nd'ey no care bande. To, lalle muna miƙa godiyanmu. Lalle iri saabu MCA Niger se, zama za i na ngey goyo wo sintin, iri nd'ey no ce me daara ga ka ce me daara. I mana hay kulu te ka iri saara. Wo-din se iri ga saabu i se.